Kedamtang apor neli hala Mirbin pu Karbi film arjan apot Macherso Beng pen methang Facebook along ke-upload do. Lasi kapachini pon-i pu abang lapu helo. Madu atum sitame kevangji apor abang ke lapuson abang a-film abang ke methang jongjung Facebook, YouTube along sitame upload detji aphansi neli bangso press meet pen pachini pon-iklo. Athe laso film kaselam mate album kaselam, lun kaselam pu non kejoi ke kali, sung-o. Lasi neli sitame kamatha thekthe mate kamatha dam, kaparsik tong-ekthe ajok labangso film neli asapso methang Facebook along upload choklo. Lasi labangso neli Facebook along bangso video ke-en atum an, methang methang Facebook, YouTube along kache-upload atum an sitame prapjin pen kache-delete mate ke-remove thuji aphansi neli ahin pen choningri-iklo. Lapen prapjin pen nanglitum che-remove iknon. Lapen mo nanglitum sitame lapuson akesung pholok tahai. Lasi kachiningri pon alamthe abang ke lapulo. Karbi Film Society atum aphan sitame neli chokchedetlo. Labangso film neli upload ledet ningje apotlo. Lasi alanglitum diyalo neliphan. Lapen kevangji apor an sitame ansose Karbi Film Society atum along kimi asai an kacherapdun un ason an kacherapdunji aphansi neli sitame tovar dolo, mane ansose la Karbi Film Society atum aphan sitame kapachethangdun thuji aphan. Lapuson a-video ka-upload pen abang ke pachethangdundelo, mo non phri sitame kaprek avarsai pensi pachethang pidunpo. Lasi neli kechokche thetanlo. Me lapuson kachonghudun mate mena mena a-Facebook, YouTube along ka-upload pen ajoksi Karbi Film Society atum kepaphi lapuson angdeng sitame dolo. Lasi neli ahin pen kachiningri ponji pu abang ke lapu helo. Madu akorte ingjir atum sitame lapuson kevangji apor ahut abang ke Karbi Lamarjan akimi keklang lapuson a-film abang ke ilitum humdun pen mena Facebook, YouTube along ke-upload detji aphansi chiningri ponlo. Lapen non sitame la kedamtang apor neli Facebook along Macherso a-video do, labangso Mirbin a-film abang ke nanglitum mena mena Facebook, YouTube along kecha-upload atum an sitame prapjin pen ka-delete pon-etji aphansi neli ahin pen chiningri ponlo. Lapen ilitum Karbi Film Society atum aphan cherapdun nangji, kapachethang asai sitame ilitum cherapdun nangji. Sitame lapuson video ka-upload bang along pen humdun pen ke-upload pidun lapuson asai abang ke klemkledet nangji. Athe alanglitum sitame video kaselam, mate film kaselam, album kaselam, mate lun kaselam sitame kejoi ke kali. Lasi ilitum kematha parsikdun akenangsot. Lasi kevangji apor ke ilitum mena Karbi Lamarjan alun haihui sitame pachethangdun nangpo. Sitame lapuson video abang ke upload dun pen pachethang pidundedet nangpo. Athe alanglitum kaselam sung-o apotsi amena mena atum kaselam atum le social media along abang ke Facebook along punon, YouTube along punon sitame pache-upload iknang. Ilitum kaprek asai angdeng pen abangsi kapachethangdun lapu abangsi klemdun nangpo. Neli mena sitame kechokche lapulo. Kedamtang apor abang neli mena Facebook along Macherso video upload dunchok, lasi neli sitame chokchelo. Neli kechokche neli mena chechinilo apotsi nanglitum an sitame lapuson keklemkledetji aphansi neli ahin pen kadokave sitame labangso video kelang pen nanglitum aphan pachini pon-iklo lapen labangso videos nanglitum share ponnon. Ansose ilitum Karbi Lamarjan mate Karbi Film Society atum aphan angsong an kepaladunji aphan ilitum kevangji apor ahut abang cherapdun nang. Aphrangsi pini labangso press meet kebi mate laso press meet along nangchetongdun mate aphrangsi la nanglitum media hui atum aphan labangso press meet kepha along nanglitum sitame apor nangchepi pen nangchetongdun apot aphrangsi la nangli media korte atum aphan sitame chorolo. Ahoklo labangso a-viral mate laso aputhak kedamtang Facebook along, YouTube along sitame theklong. Theklong apotsi pini labangso a-press meet along nangchetongdun ethe thini kaningjedunji mate itum a-Karbi angbong mate Karbi Anglong along mate itum a-Karbi alam kan alun alam pen chenglok, angton pindeng sumpot pen chenglok, labangso lason itum a-film sitame, Karbi a-film sitame lason kapa-viral duntedetji aphan abangsi aphrangsi abang choningridunlo. Athe isi a-film jongsi ba ahemphu atum mate film society pen order ave, producer pen order avepin pen labangson pa-viral dun pulote alanglitum film kabontavek atum sitame ko-an akanahok doji. Lapen ko-an ma ilitum alun alam, alam kan arjan, ko-an ma angsong ke ledun nangji sitame leduntedetpo. Laso apotsi un-an abangke keme kangjangji aphan mate itum a-Karbi a-film pen chenglok, lam lun tomo pen chenglok, iphrangsi unte abangphutin sitame kacherap kacheto mate ho-or labangso kachepidunji aphansi neli ahin pen sitame thihek pen pudun ingtung mate pachinidun ingtung anjo.